God sends the perfect one. Now gone are all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, 'cause he made all my dreams come true. When God made you, he must have been thinking about me. I promise that wherever you may go, wherever life may lead you, with all my heart I'll be there too. And from this moment on, I want you to know I let nothing come between us, and I will love the ones you love. Now gone are all my questions about why. About why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. When God made you, he must have been thinking about me. He made the sun, he made the moon to harmonize the perfect tune. One can move without the other. They just have to be together. That is why I know it's true. You're for me and I'm for you. Because my world just can't be Can't be right without you in my life. I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. Yeah, he must have heard every prayer I've been praying. I've been praying. 'Cause he knew everything I would need. When God made you, I thank God he made you. Yes, he did. When dreams come true, yeah. When God made you, he must have been thinking about me. When your legs don't work like Hello, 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 testing. Kingah mate. Bang cia. Hello, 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 hello. Hello, testing. Hello. Hello. Hey. Hello, hello, hello. Hello. Mopa hong tai kawikawi ding lau. Ei, i ngei mah ne. Hello. Hi maw. Hi kamah. Hello, hello, testing. Hello, testing. One, two, three. Hello, hello. Mane. Hello, hello. Hello, hello. Hoih lel mate. Tente. Here we are at the start, committing to each other by His word and from our hearts. We will be a family in a house that will be our home, and with faith we'll build it strong. We'll build a house full of faith that together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him we'll grow, and the whole world will know we are a house full of faith. Now to be a family, we've got to love each other at any cost, unselfishly. And our home will be a place that fully abounds with grace, a reflection of His face. We'll build a household of faith that together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him we'll grow. Hello, hello. Ai le guai. Nai 4 le minute 20 bang hi ta na, kipan nuam pianpian ta ahih manin ah maw. Mopawi sim ding pai mimal kim tutna mailam ah dimsak masa unla, hih lamah monute lam maw, mopipa lam hih lamah maw. Ci dan na, den khawng ciang ban khawng zaih nuam leng mate tawm khen bawl ni na. Zunbuk pen a tungah zong kizang thei ding hi. Hua tuivung na pen ah kuamah na pai se dah zaw mai ua maw, pai dan lem lo ahih teh. Nin kha leng, buan kha leng mate. Zunbuk pen a tungah zong kizang thei ding hi. Tuivung na pen ah kuamah na pai se dah unla. Maw, a nop teng zang zat sawm zaw ni na. Naupangte zong mopawi sim ding pai na hih manin ah tut nang lau o guai. Kimawl khawng bang khawng om se lo ding maw. Mopawi sim ding pai ciang tutna dimsak zihziah ding. ZAC khangno pawl zong mailam ne unla maw. kilek zialzial ding, usher sem ding. Khuadak sepsep ding a kisam om a le maw. Vaihawm semsem ding ei, ZAC tangval pawl. Tutna tu hithiat lo ding a, mate tutna khawng hawm semsem ding ci dan maw, nasep kihuh diamdiam ding hi hang ei. Mopa lamte hi teng a maw, hi a mai lamah. Mopipa lam teng hi lamah ci ni. Monu lam teng hi lamah. Tutna mai lam neh lai dih vo guai, hua nung gual a tangval pawl hi lampang a. Neh suk lai vo, kipan nuam pian ta hang ei aw. God bless the day when He gave me you. Every now and then, for a lifetime, I bless this day and cherish your faith in me. Hello. Sang ne. Hello, hello, hello. Hei, te pawl. I pan khak ziau na maw, tua pan khak nawn kei le cin. together there. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever there are children singing, where a tender heart is beating, we can live together there. Love will be our home. Hello, hello, hai le guai. Nai 4 le lang sat ta na i hunte kipan ni maw. Mate, mopawi sim diang pai mimal kim i lai mun panin ah Jesu min tawh kong muak a, lungdamna pawlpi aitang inntek aitang ah lungdamna kong ko hi. Tua ahih manin ah mopawi sim diang pai mimal kim tutna mah hong la un la maw, a mailam pan mah dimsak hi lai pan a, mipi lam khong man i zaih ciang i et ciang mate, a kihal liap lua pen a lem lohna ciang khat om in ah, a neu a lian naupangte zong mopawi sim diang pai na hih manun ah tutna hong la un la, a hamte zong tutna hong la un la, khan sungate zong baihsa un mate, om nading uh Jesu min tawh kitheisak hang. In, i hun gelna pen a tamzaw in ngah ding in hong lamen ing. Tutna i lak kim a leh thungetna nei in ah, Pastor pa le a lawmte munlakna tawh a kizom to pah hi ding hi. Hai le, tu in ah hun ap thungetna khat nei khawm ni maw le, mipite in zong lungsim ah thungetna tawh hong panpih un la, a gingkhia in ah ken hun ap thungetna hong nei ning. Vantuam kong biak uh Pa Pasian, na tate nong cing nong kem a, hih bang hun limci, hun manpha, hun namtui nong ngahsak man na min siangtho kong phat uh hi. Tuni takin ah Mangpi le Niangnote mopawi lungdam piang pai mipite hang zong nangmah tawh lungdam kong ko uh hi. Tua kipan nangma min tawh siangtho kitennate zang ding ka hih manun, hih hun sungah Kha Siangtho in na hong sem la hong makaih in. Na galpa dawimangpa zetna, bawlsiatna, thusiasiate khempeuh hong hepkhiatsak in. Hih nupa pumkhat suahna siangtho kitenna in nangma theihpih, nangma mainuai-ah a namtui thupha ngah kitenna hong hisak inla, ka hih nading khempeuh uh ah Pa Pasian, lasak nadingte uh, nangma kammal pulak nadingte, hih nading khempeuh zumhuaina khialhna om loin a namtui etlawm takin hun le vaite hong zawhpih ngiat in. Nangma Kha Siangtho in nangma zia bang nong makaih a, ka hun ka vai khempeuh nangma minthan zatpih a thupha nong piak nang, ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut siangtho apin thungen Topa Pasian. Music tung ding teng pai unla. Tua khit ciangin ah pastor pa le a pawlte in ah mun hong la ding a, a tawpna ah monu hong pai ding ahih manin ah monu tunna tantan mah tawh nunglam panin ah i pahtawina, i lungdampihna ding ding hi hang. Tua bangin ah amaute mun hong lak khit tak ciangin ah nauzangte unau in ah la hong sa ding a, a kizom mah in ah Tangkim Pu le Liangaihpite in ah lungdampihna la hong sa ding a, tua khit ciangin ah pastor pa in ah nupa pumkhat suahna tawh kisai in ah pastor nasep, siampi nasepte a banban hong zom to ding hi. Ahih leh tu in ah mopawi kipan ta ding i hih manin ah pastor pa le a pawlte in ah mun hong la masa ding hi. Tu-in ah monu hong paita ding ahih manin, amah hong tunna ciangciang mipite dinna tawh lungdampihna i lah nadingin ah kitheisak hang. Monu hong lutta ding hi. Tangmangpi tawh kiteng dingin Lianniangno pen kua in ap ding na hi uh hiam? Keima a sanggampa Hau Sian Khai in hiah Mangpi tungah ka ap hi. Ka le i monu pen a maikhuh kikhuh lai ahih manin ah, kua hiam cih mate kitel sinsen a i muh nadingin ah a mai-ah tawm hong kin hen la hong kimaingat leh. Tua khit ciangin ah mopa in monu maikhuhna hong hong hen uh leh. Tawp nai lo ding maw? Amen. Thei hang i mate. I mah mate. A mi man mah mate. Lungdam hang i le. Vekpi in ah tu kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a Mangpite mopawi lungdam piang pai mimal kim tuah Topa Pasian in lungnopna suahtakna thupha hong pia ta hen. I hunte mopawite a kipanto hi ding a, a masa in ah nauzangte unau in ah langsa ding a, a kizom mahin tangkimpute in ah lungdampihna langsa ding uh hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Hih la pen He Will Carry You cih maw. A la thulu hi in ah, hih bel Pasian la hi in ah, mopawi la hi lo. Ahi hang a hih a la ka teelna uh a hangin bel kum tampi khit teh mopawi ahi, nupa i hi hang maw. Khat le khat kitelkhialna om thei. Khit ciang a buaina tuamtuam zong om thei maw. Ahi hang a tuate lak pan a Pasian tungah ki-ap den ding maw. Tua hi leh Jesu in hih leitung na hamsatnate hong puaksak ahi a leh, aman hih ei nupa kikal i buaina bel hong puaksak zo lo ding hi cih a la hi in ah, nong na ngaihsak nadingun hong thum ung ei. no problem too big God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no sorrow too deep God cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot complete. If you carry the weight of the world upon His shoulder, I know much harder that He will carry you. If you carry the weight of the world upon His shoulder, I know, my sister, that He will carry you. He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." If you carry the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He will carry you. If you carry the weight of the world upon His shoulder, I know, my sister, that He will carry you. Come unto me, all who are weary, and I will give you rest. Lungdam hang ei, tuna kizom in ah. A kizom in ah, Tang Kim Pun le Liang Ngaih Pite tung pan ah mopawi lungdampihna la khat a sam kik hi ni, khutbetna tawh muak zuaizuai ni le guai. Hello, hello. Lungdam hi a guai. Tuni-in ah mopawite muakpih dingin hong pai tate, naupite in ah hih lai mun pan lungdam hong ko masa ing in ah. Tuni-in ah lungdamna kong lasak ding uh pen nih gelh itna hi in ah, U Mangpite tungtang a ci ni in ah, kum 7 pan kum 9 kikal sung a kingaihna sung bo maw? Tua tan hi in ah, tua manin ah kei in nakpi takin amau i pumkhat suahna lungdamna pen nakpi takin ah lian hi cih ka lungdampihna hong gen ning in ah, mailam hun ah Topa na khan kitulna hong kitulsak hen la maw? Mate, pumkhat suakta na hih manun ah, note in ah na mopa uh Jesu tawh innkuan nuam hi khawm un cih tuni-in ah ken lungdampihna hong gen nuam hi. I set tawm khat ngak kul in ah, lawmten pau lai in ci-in maw, hong pau lai vet ning in ah, hiah U Mangpi le Niangno kingaih pen etteh tang mahmah in ah kingaihna sung bo ci mai ni maw, kei muhna cengceng ah mite i muhkhialh ding ahi zongin ah, mate, omdan khawldan pen a val lua om het lo in ah, siangtho takin a kingaih manin ah hih khangnote in zong lawm kingaihna sung hih bang lawm kingaih pen thupi le etteh tak hi. Siangtho kitenna neih tak hi cih tua gen phapha lai ni guai, om lai dia. Ok. Melmuh cil pan silai hong phawng e, ka tung hong dawng hi. Simlei a nang kan a hoih om dia, mu bang ken hong ngai ing. Kei sangpa zaw mi za tam lai-a, taksin thu nong lele. Nang ngai aw ken zong hong lel dih ning, ken zong nang hong it ing. Miguel itna sian aw hong sung aw, von deih zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang, kum suan lo bang tul hen. Ngai aw nang tawh pa i suan khop ciang, kei din nuam zungzung e. Haksat nopnate kan tang khawm in, gual eng lun nuam leng ding. U aw nang tawh mah suan khawm peuh leng, lungdei teng li bang cing. Khan kum zawt tang bang dam khawm dingin, sian aw lum bang sung aw. Miguel itna sian aw hong sung aw, von deih zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang, kum suan lo bang tul hen. Miguel itna sian aw hong sung aw, von deih zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang, kum suan lo bang tul hen. Miguel itna sian aw hong sung aw, von deih zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang, kum suan lo bang tul hen. Miguel itna sian aw hong sung aw, von deih zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang, kum suan lo bang tul hen. Lungdam hang ei. Lai Siangtho mun khat sim ning, Mate, Lungdamna Mate a lian 19 a neu 6. Lungdamna Mate a lian 19 a neu 6. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, ci-in a dawng hi. Tuni-in ah i lawmte ahi Tangmangpi le Lianniang note mopawi i lungdampihna in i vekpi in khut beng zuaizuai ding a ngaih theithei in maw. Tua pen i lungdampihna i lahna hi-in ah, tu-in ah siangtho kitenna sungah pastor nasep, siampi nasep teng hong sep ding in ah Pastor Daniel Jesu min tawh sam hi ding hi hang. Hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Mihing in geel hang a, a tangtungsak pen i biak Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in ah Tangmangpi le Lianniangnote i siangtho kitenna pumkhat suahna ah hong pai a tate khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, hih vai khempeuh Topa in ah hong theihpih ahih manin ah i lungdamna lian mahmah hi. Lungdamna ni hi a, himah le i lungdam ni ciangin zong i khasiat bang, khat veivei suak thei a, tuni-in ah Pa Khup phawk hi hang. Kum bangzah hiam i elder pi in ah hong sem a, tuni-in ah Jesu a nih veina hong pai nading ngak in ah tawlnga in ah om a, himah le a tate, a innkuanpihte Khrist sungah citak takin ah omnate hangin ah hih hun, hun nuam, hun kilawm takte ngah thei i hih manin ah lungdam hang. Tuni-in ah lungdamna ni hi a, diakdiakin ah our distinguished guests from Enon, I would like to apologize that I'm going to give the message in Zomi language, and this is my apology that even though you don't understand, hope you know the message that when I read some Bible texts. Kei le ute naute, hih hun nuam hun kilawm sungah tuni-in ah lungdam takin ah i hun nuamte zang ding hi hang. Dena chairman pastor i hong sim ahi, Pasian in a gawmsa mite in khen kei ta hen a cih leh tuni-in ah Lai Siangtho mun khat a masa pen in ah kong sim nuam a, tua in ah Piancil a lian 2, a neu 4, a neu 24na hi a, tua in ah bang hiam cih leh, tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm a, amaute gel pum khat a suak uh hi. Pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm a, amaute gel pum khat a suak uh hi. Ute naute, tuni-in ah pum khat suahna thu, thu lungdam huai, Topa i theihpih pum khat suahna tuni-in ah hih a theihpih dingin ah eiteng a paikhawm hi hang. Eden huan ah Pasian in Adam pen amah bek hoih om ding hoih lo hi ci-in ah Eva na bawl a, amah a ompih ding, amah a huh ding, a panpih ding, a lawm hoih dingin ah tua Eva na bawl in ah amau gel pen Adam le Eva hi a, himah le Pasian in ah amau gel a gawm ciangin ah amau gel pen nih hi nawn lo in ah pum khat hi ci-in ah na na ciamteh hi. A telsiam dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Pasian gawmsa nupa i cihte pen i mitmuhna ah nih zong hi kha mah inteh, ahi hangin ah Pasian muhna khat hi a, nupa i suah khit ciangin ah bang om hiam cih leh, ama in ah na nu, ka nu, mate, na pa, ka pa cih dan a i cih pen, na i cih pen i cih dan in ah zangto ding hi hang. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. I sanggamte, pasal i sanggamte, i zi i sanggamte hong suak a, i zi i nu le pate, pasal i nu le pate mah suak hi. Tua manin ah nu aw, pa aw, i kicih ngaungau pen maw, tua pen khum diak in ah, tua in ah pum khat suahna pen tuni-in ah a thak in ah hong langsak hi. Pasian in ah Adam khat bek bawl a, Eva khat bek bawl hi. Tua in ah bang hiam cih leh, Adam a dingin ah Eva kicing a, Eva a dingin ah Adam pen kicing hi. pasal in ah a nu le a pa paisan in ah a zi tawh kigawm ding i cih ciangin ah khat veivei ciangin ah i ngeina tawh a kibang lo bang ahi ve maw? Ahi hangin ah a taktak a numei i cih pen numei khua le sakhi khua kici ahi ve maw te. Ahi a, numei pen amah a kicing lo ahih manin ah pasal in ah a paikhiat a a zi a kawi a, mate, Mangten cling ci-in ah, mate, tua a pom ciangin ah amau pen pumkhat a suak hi. Ute naute, hih pumkhat suahnate a thuk mahmah hi a, Pasian mitmuhna ah zong etlawm mahmah in ah, hih pumkhat suahna in ah tuni in ah i Pasian deihna, amaute pumkhat a suah ciangin ah Pasian in ah thupha pia in ah, note in ah cipha tawh leitung na na uk un ci-in ah, mate, tua a thupha piak pen Adam bek hi lo in ah Eva tawh pumkhat a suah ciangin ah leitungah maw, a cipung dingin ah Topa in ah thupha pia hi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah i pawlpi panin ah i zat mahmah media panin ah, mate, makaipi ahi Tangmangpi le la lamah ahi zongin ah maw, khangno lamah i zat mahmah Lianiang note, Denas Kimpu in ah kum 6 a hiam kum 7 a hiam ci ve maw? Tua manin ah tua zah citak takah a kingaihna uh pen tuni in ah pumkhat suahna hong tun pen Pasian geelna hi a, hih Pasian in ah a gawmsa amaute pumkhat suak ahih manin ah hihte Pasian mai-ah a kipsak i hi hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Khai le, a nihna ah nupa i suah khit ciangin ah innkuan i suak a, tua innkuan sungah bang om hiam cih leh a kisam tampi om hi. I kingaih laitakin ahih leh kam, mate, kamsiamte zong kizang ding a, ahi hangin ah nupa i suah khit ciangin ah kamsiamte hi nawn lo in ah a kisam banga kipau hun om ahi maw, kiho hun om in ah, tua takah bang kisam hiam cih leh, Late 127 a neu 1-na bang ci hiam cih leh, Topa in inn lamte lampih kei leh a lamte maw, thapaih teng a mawkna hi a, Topa in khuapi cinpih kei leh a cingte i zanhahna teng a mawkna hi ci. Tua mah bangin ah innkuan i lam ciangin ah Topa mah a foundation pi in ah i hih ciangin ah tua i lam thaman om ding a, innkuan nuam suak ding hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Kanaan khua mopawi tuni in ah Mangpi le Niangnote adingin ah phawk dingin ah ka ngaih, ka lungsim a lian mahmah in ah bang hiam cih leh, Johan a lian 2 a neu 1 panin ah 10-na i et ciangin ah Kanaan khua mopawi, Jesu in ah na lamdang a sep masak penpen hi a, tua takah bang hiam cih leh mopawi ding a sap ciangin ah mo neipa in ah Jesu na na sam hi. Halleluiah. Jesu le a nungzuite na na sam a, Mary zong om in ah, tua pen amau kigamla khol zong hi lo zong hi thei maw? Ahi hangin ah tua takah Jesu a na sapna tungtawnin ah lenggah zute kihawm ziahziah in ah mopawi i cih ciangin ah nuam, gual nuam takin ah amau hun lai-in ah a kizang hi a, lenggah zute kihawm in ah mite in ah a ngeina bang hi leh pen a lim penpen hawm in ah, tua khit teh damdam in ah a ap pian uh ciangin ah maw, a dau zaw tata, a lim lo tata damdam a hawm in ah, a tua pen mite am pian taite a tua pen limsa lele maw te, tua dan in ah mite paizia hi ci. Tua takah lenggah tuite kihawm in ah, ahi hangin ah mi a upmawh sang tamzaw hi kha ding ahi ve maw, Pasian thupha ngah. Tua ahih manin ah a lenggah tui teng hong bei, a bei ciangin ah bang cih ding hiam ci-in ah lungkham in ah, guai, i mite lah a deihkhop zah uh dawn nai lo ahih manin ah bang ci mawk ding i hiam a cih ciangin ah Mary in na na za in ah Jesu sam a, lenggah zu kicing lo hi, tua ahih manin ah, a kisam na huh theih bangin ah na huh in a cih ciangin ah Jesu in ah saphu mupi, mate, tuate kiangah bang ci hiam cih leh, oi, thambel hong la unla, tua takah tui dim un ci-in ah tui mawkmawk dim in ah, tua khit ciangin ah Jesu in ah hehpihna a phat khit ciangin ah hawm vo a cih ciangin ah maw, a hawm ma deuh in ah tua saphu mupa in ah ciam a, a cep ciangin ah a masa penpen a a hawm masak sangin ah zong lim zaw lai ahih manin ah bang ci hiam cih leh, mite in ah mopawi ah a lim penpen hawm in ah damdam in ah, damdam in ah pengsak pengsak a, himah leh nang na hih a leh a tawpna pen dongin ah a lim penpen na sit lai hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, i kitenna ah Jesu i sap a leh, Jesu i sap a leh, i kitenna pen tul lo ding a, i ki-itnate zong le i taksa zong tul thei mah inteh mate. Ta khat, ta nih, ta thum i neih ciangin ah zong pen i mel ahi zongin ah, papite zong mate, i melte zong damdam a hong tul ding, ahi hangin ah itna tul lo ding. Tua adingin ah Jesu in sem thei hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Maw, Jesu in ah sem thei hi, ute naute. Hih kitenna in ah bangzah takin ah thupi hiam cih leh, Kumkikna Lamen Innkuan laimai 43, paragraph thumna bang ci hiam cih leh, hih kitenna in ah leitungah kitenna, hih leitung bek tham lo, hong tung ding vantung dongin ah huzap nei hi ci mawk hi. Maw, huzap nei hi. I koppih ding pen a thupi mahmah, i telsiam ding kisam a, Pasian zahtak bek tham lo in ah, i nih in ah Pasian i zahtakna tungtawn in ah hih leitung bek tham lo in ah hong tung ding, maw, van thak le lei thak dong hong tun thei ding tua Pasian, maw, Pasian deihna bangin ah eite in ah i kitenna pen i kalsuanpih ding kisam hi ci. Kai le, itna i cihna thupi mahmah a, kei ka hi zong, nang na hi zongin ah, ute naute, tuni-in ah a kiteng khin kum bangzah hiam khat a kiteng khinte zong pen kuamah perfect lo ahi ve. Kisapna nei tek ding, ahi hangin ah tuate i kitelsiam ding kisam a, marriage life i cih mate, bang hiam cih leh, kiten ni in ah, tuni in ah bei ding a, hi mah leh pum khat suahna i a leh i nuntak hun sung hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua takah a taka i sin om ding a, i sin tohtoh zong om ding a, a taka i zat zong om ding a, kisinto, kisinto, kisinto ding hi cih tuni-in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua manin ah nupa suahna pen bang hiam cih leh, kisinto, kisinto ding, ki-itna, ki-it ding, kitelsiamto ding hi ci. Pata khat om hi ci ve maw, pata khat om in ah, tua pen a tapa pen tangval ding hi ta, hong tangval ta, lawm ngaih zong nei ta hi ci. Tua khit teh bang ci hiam cih leh, pa ken zi nei nuam ci. A ta, a pa kiangah maw, pa ken zi nei nuam a cih ciangin, tete a pa in ah bang ci hiam cih leh, sorry, khial mahmah ing ci o, ci mawk ahi ve. Tete, bang e pa ci. Za lo maw, sorry, khial mahmah ing ci o leh ci. Bang hang ci ding pa? Hi lo. Sorry, khial mahmah ing ei ci o ci. Pa, khialhna ka neih lohpi, bang hangin ah tua hih peuhmah ding ka hiam? Tete a pa in ah a tawpna, sorry, khial mahmah ing ei ci o, ci lai ahi ve maw. Mah zong bang hang ahi hiam? Without reason. A thu om lopi mah in ah, bang ci, a pa'n sawl leh teh a, sorry, khial mahmah ing ei pa aw, a cih teh a, a pa in ah bang ci hiam, ei, tun zi nei thei ta, ci-in ah a tapa kiangah gen hi ci ve. Bang hiam cih leh ute naute, nupa nuntakna maw, i khelh hun zong om ding, i khelh loh hun zong om ding. Ahi hangin ah na zi tawh na kilem nop a leh, na pasal tawh na kilem nop a leh bang ci hiam cih leh, sorry i cih theih ding pen thupi hi maw. I khelhnate sorry ci thei ding a, sorry a ci thei pa, a ci thei nu in ah midangte khelhna zong tel hi ci ve maw. Mangte in bang ci hiam cih leh, women are always right, men are always at the left. Ahi hang tua bel i ciam nihna hi maw. Ahi hangin ah bang om hiam cih leh, i khelhna om a leh tua pen sorry i cih siam ding pen thupi hi maw. Paul in bang ci hiam cih leh, na hehna uh ni na tumsak kei un ci. I hehnate ni tumsak lo ding hi hang. I gen nop penpen ah bang hiam cih leh, tuni kidonkhial, i lup ma in ah vai teng siangsak ding in ah nupa pen maw, kilem ding in ah lum ding. Tua pen Khristian nuntakna lah hi. Nupa i Pasian deihna banga nuntakna zong hi hi maw. Tua manin ah ute naute, tuni in ah Lai Siangtho tomno khat kong sim nop in ah bang hiam cih leh, Korin masa, Korin masa a lian 13, a neu 4 panin ah hong sim ning. Hoihtakin ah na na ngai leuteh, a diakdiakin ah monu le mopa in ah na na ngai leuteh. Hih takah bang om hiam cih leh, keima ning, keima'n kei ing cih hi lo. Itna na sungah a om a leh, tua itna in ah bang ci hiam cih leh, Itna neite a lungduai-in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia ci om ngei lo hi. Maw. A upna, a lametna lungduai takin a ngakte uh a mawkna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip tawntung hi. A telsiam le a zangsiam dingin a Topan thupha hong piaksak ta hen. Kicing lopi mah i ki-it dinga, i kisapnate khelhna om a leh sorry kici siam inah tua tawh mainawt ding hi hang. Ute naute, pumkhat suahna pen eite inah leitungah cipung inah leitung uk ding maw, leitungah dim ding pen Pasian i thupha piak hi a, himah leh Pasian mite adinginah Pasian a deihna bang hiam cileh, Malakhi a lian 2 a neu 15na bang ci hiam cileh, note inah na zi, na khan lai-a na zite tungah citak un ci maw, citak un. Note nupa na suahna uh a deihna bulpi in bang hiam cileh, Pasian a zahtak tanu tapate na suah nading uh ka deih hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian a it a zahtak nu le pa panah Pasian a zahtak a it tanote hong suak ding ahih maninah, ute naute, kitenna Pasian i deihna bulpi in a tua hi. Maw, Pasian zahtak kei mawk leng, ut banga gamta leng, i tu i tate zong tua mah hi dinga, i generation pi pen leitung a buaisak, leitung a dinga thupha hi lo mawk ding hi maw. Tua manah ute naute, tuninah hih kitenna inah Pasian a it a zahtak ci a pun nading ahi hi. Tua mah banginah i zite tungah eite inah i cihtak ding kisam mahmah hi cih maw, tuninah hong gen nuam ing. Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Hebrew a lian 13 a neu 4 ah bang ci hiam cileh, mi khatpeuh in nupa thu thupi ngaihsut henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nupa mawhna a gamta mite tungah thu a khen ding hi. Ute naute, tuni-a pumkhat i suahna inah cihtakna tawh i zopsuak ding kisam a, tua inah bang hiam cihleh, nupa thu i thupi ngaihsutna hi a, thupi ngaihsut lo inah i om a leh Pasian i thukhenna eite inah tuak ding hi hang cih tuni hong gen nuam ing. Ka leh a tawpna ah, Thuhilhkikna a lian 4 a neu 9 pan ah bang ci hiam cihleh, mihing pen khat guak om hi thei mah i ngei zong ci kha ni mate. Ahi na, tangval khat ahi zong na, nungak khat ahi zong na, ahi hang inah hih paunak khat inah maw, bang ci hiam cihleh, mi khat sang inah mi nih hoihzaw hi. Amau sepna thaman a tamzaw ngah uh hi. Guai, zi neih khawng pen Pasian thupha hi ei maw. Khat sanga nih pen hoihzaw hi ci. I sep thamante ngah maw. Nidangte a sep thaman uh pen bang hiam cihleh, tu tate hong neisuk ding hi lai maw. Tua zong Pasian thupha. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cihleh, bang hang hiam cihleh, khat cimawh leh khat in huh a, mi khat guak pen cimawh zenzen leh a huh ding om lo ahih manin a dahhuai pha mahmah ahi hi. Nupa i cih pen khat a cimawh ciangin ah khat in kihuh ton ding hi hang. Khat veivei ciangin ah i pasalte a lungkiat ciangin ah i zite in ah tha hong pia leh tha kingah mahmah a, i zite zong a thanem hun om mah inteh, tua pen pasalte in khat le khat tua bangin ah i kihuh ding ahi hi. Tua khit ciangin ah bang om hiam cihleh, khua a dam ciangin mi nih lumkhawm leh khua lum hi. Khat guak bangci khua lum theih ding ahi hiam? Mate. Ei lam bel khua dam lo kei sam mate, ahi hang inah, mundang khawng bang hileh khat guak pen kiton kei ve maw. Mi nih ciangin ah khat le khat kilum. I cihnopna bang om hiam cihleh, mi nih i cih ciangin ah a complete ahi ve maw. Ahi, Pasian mitmuhna khat hi a. Tuni inah ute naute, eite inah maw, Pasian i thupha nih i kigawmkhopna inah Pasian thupha tampi tak dam inah Topa in ah hong zuisak ding hi. Mi nih, mi khat sang inah mi nih hoihzaw a, mi khat sang inah mi nih inah thupha tam sangzaw hi cih tuni inah hong gen nuam ing. Kai le, lungdam ei le, tuni inah i hathotna tomnote a za ngai tate a ding inah Topan thupha hong piaksak hen la, hih kitenna inah tampi i gen ta zongin ah siangtho kitenna, mite mai-ah, Topa mai le mite mai-ah kitenna lungdam ni ahih manin ah i lungsim in ah zong thu ngetsak in ah thupha pia ding hi hang cih tuni hong gen nuam ing. Kei le a ban zom ni in ah monu le mopa hehpihna tawh hong ding hen la, kiciamna khat maw nei ni aw le. Hong kimai ngat vo le, hih lamah dam hong tawm hong kin un la, mo liah gel zong hong ding mai vo maw. Kei le, kiciamna ahih manin ah a minpi mah sam tektek ni aw. Mate. Tua in ah, pasal lam mate, pasal lam dong masa ni in ah, a kiciamnate uh hoihtak na na ngai un la maw. Hello, hello. Kei le, ready ta mate? Ready? Nang hih lamah na na om lai uh. Mipite na muh nading in ah maw. Kei le, tun pasal dong masa ni aw le. Tang Pau Thawn Mang aw, nangmah in Lia Hau Ngai Niang pen Pasian thupiak mah bangin siangtho takin na tenpih ding hiam? Amah itin lungkimsakin dam ta leh, na ta leh, nuamsa ta leh, genthei ta leh, amah bek itin na nuntak sung tawntungun tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mai. Len, bangzah takin a khum hiam mate, hih kiciamna pen Topa in hong kipsak ta hen. Kei le, tun monu aw. Lia Hau Ngai Niang aw, nangmah in Tang Pau Thawn Mang pen Pasian thupiak mah bangin siangtho takin na tenpih ding hiam? Amah itin lungkimsakin dam ta leh, na ta leh, nuamsa ta leh, genthei ta leh, amah bek itin na nuntak sung tawntungun tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing e. Dam e le, i za ciat hiam? Tuni in ah amaute hong kiciam uh hi. Topa in ah thupha hong pia hen la, tua in ah a kiciam mah bang un ah Topa in ah hong kipsak hen la, amaute i kiciamnate a guak suak loh nadingin ah laikung laidal tawh ciapteh ding kisam ahih manin ah kitenna lai sungah tuni in ah monu le mopa in ah letmat thuhna hong nei ding hi. Tua sungin ah lasa ding, chairman ten na na gel un la, letmat thuhna, kitenna, min thuhna tua hong nei ding hi. Letmat thuhna nei sungin ah lungdampihna la hong sa dingin Lia Nuam Boih Jesu min tawh sam ding hi hang. Tua khit ciangin ah Pa Tuang Neu zong a baisan a na kigin nadin a thei kholsak hang in le. Cameraman om na. Tun ah U Niang No le U Mangpite lungdampihna mopawi la hong sa nuam ing. Sianhawm ka zingkol ni no hong suak e, ni gel sum bang tua nang ni pha, pumkhuam bang kho hen i ki-itna, siankawm hui i dik lai sungin an bang ki-it ni. Sianlim gel vang nang na guh vangin kei ka hong piak. Tungsian mang lungngawi tun zua lungngawi vangin ni gel. Itna khuamual suah hang e, nang tawh sawl le vonte tawi ding sianin hong siam hen khang khat. Khan kitul dingin hong siam hen. Namcil bualna leitung kiu khat ah, Khazih innkuan nuam siam khawmin, nunzia tuamin he a dang zong maw, itna masuan tui bang luangin nunthak zilkhawm leng e. Cinlo lawhsapna khempeuh zong itna mit tawh lawhcin na hi hen. Upmawh lopi nang tawh dawn bang i tua lamdang sa ing. Ahi zong ka thumna a ngah hi nge, ni hi nawn lo pum khat nun khat a luai zo ding sianin hong siam hen. Kei na na guh tawh sian hong siam hi. Tungsian mang lungngawi tun zua lungngawi vangin ni gel. Itna khuamual suah hang e, ni hi nawn lo pum khat nun khat a luai zo ding sianin hong siam hen. Kei na na guh tawh sian hong siam hi. Kei na na guh hi. Ka Adam aw. Amen. Ka pen a buang ni. Amen. Lian Nuam Boih tungah lungdam peuhmah hang ei. Ka le tu-in ah, monu le mopate i khuaimei vakna hi ding a, tua a huh dingin ah, mo liah gel in ah candle khat tuak na na la un la. Tua khit ciangin ah monu le mopa in ah a kituak takin ah khuaimei hong vak ding hi. Ei le ute naute, hih meivakna in ah bang a khiatna hiam? Hih meivak nih in ah hong pai in ah mun khat ah hong kigawm a, pasal in ah a nu le pa nusia in ah a zi tawh hong kigawm in ah mun khat ah a om, mate, mun khat ah amaute in ah inn thak hong ding ding a, khuavak i cih in ah Jesu in ah note in ah leitung khuavak hi uh teh, na khuavak tuak uh pen tuni in ah mun khat ah gawm in ah innkuan ah khuavak mite adingin ah tangsak bek tham lo, Pasian in hong piak thupha ahi tu le ta adingin ah tua khuavak pen tangsak suak ding hi hang cih limla hi. Kai le tu in ah monu le mopa na na pia vu leh. Na ko lo, tua na ne dek ki. Mangpi kiangah, na na. Ka le, lungdam hang ei le, tun a ban zop dingin ah thupha piakna, thungetsakna le thupha piakna hi ding a, a mai-ah monu le mopate khukdin ding hi maw? A khukdin nading. Kingat ding maw, kimaingat ding. Ka le tun ah pastor, Pasian nasem a om thei bang a mai-ah hong pai leu ta maw, thungetsakna nei ding hi hang. Eite lakah Pasian nasem a dangte i om a le zong thungetna ah kihel dingin ah Jesu min tawh hong sam ing. Ka le. Kilen vo le. Kilen. Ka le Topa mai-ah kunin ah thungetna thupha piakna nei ni le. Aw siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa Pasian, nangmah i kepna, nong makaihnate a thakthak in ah nong musak zel a, ko ZAC pawlpi panin ah Topa, nangmah tate, aw Topa Pasian, nangman thupha pia in ah nong keptohna tungtawn in ah Tangmangpi le Lianniangnote pumkhat suahna hun pha Topa nangman nong piak manin ah nangmah tungah a thak in ah lungdam thu kong ko uh hi. Mipa amah bek om ding hoih lo hi. A lawm dingin ah bawl ning ci-in ah Topa nangman Adam a dingin ah Eva na bawl mah bangin ah tuni-in ah Mangpi ama i nuntakna Topa a kicingsak ding le suan le khak nei a nangma minthansak nadingin ah Topa nangman Lianniangno na pia a, tuni-in ah Topa Pasian amaute i pumkhat suahna, u le naute, pawlpi mi le khuapih tuipihte i theihpih bek tham lo-in ah Topa nangman hong theihpih na hih manin ah Topa lungdam ung. Hih kitenna Topa Pasian nangman kipsak a, amaute a sih dongin ah a kiciapna mah bangin ah Topa nangman hong kipsak ta in. Topa Pasian tuni-in ah ka sanggampa uh, ka ta uh ahi Mangpi nangman thupha hong piaksak ta in. Abraham bangin ah Topa nangman innkuan a dingin ah innsung siampi ahi thei dingin ah Topa nangmah hong it hong zahtak a, veilam taklam pial lo-in ah Topa nangma thute, nangma meivakte len in ah a zi le Topa na thupha piak ding a tano tunote makaih zo dingin ah na tapa nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman hong kepsak in, ngaihsut siamna, pilna, cimna, cidamnate hih na tapa tung mahmah Topa nangman hong piaksak in. Bek tham lo-in ah tuni-in ah Topa kote i sanggamnu le ka tanu ahi Niangno Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A pasal a dingin ah Topa a lungkimna hi a, nangman a naubute honsak in ah Topa Pasian, a pasal a ding, a behphung a dingin ah Topa tu le tate Topa Pasian aw nangman hong suaksak ta in. Nangman thupha pia in. Aw Topa Pasian aw, a pasal a ding lungkimna hi a, a gahpha lengguipi bangin ah Topa Pasian tu le ta nei in ah Topa, nangman Topa Pasian na ompih a, hong suak tanote Topa Pasian nangma huang sungah a pantah siam dingin ah pilna siamna, ngaihsut siamnate le nangmah hong it hong zahtaknate a thakin ah hong piaksak ta in. Tuni-in ah a pumkhat suahnate uh Topa Pasian a nuntak sungin ah Topa zom a, khat le khat tungah citakin ah Topa Pasian, zi in pasal tungah sep dingte semin, pasal in zi tungah sep dingte semin ah, Khristian nuntakna, Khristian innkuan le Khristian nupa mi tehteh tak le nangmah hong lungdamsak tanote i theih nangin ah nangman thupha nong piak a, na makaih nangin ah Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangmah khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Ka le ding vu leh. Tun hong ding un la. Ka le, ka mai ah hong om lai ding maw? Hong kilen vu leh. Ka le. Ka le tuni-in ah tangkona nei ta ding hi hang maw. A kiciamnate, i thungetna, i thupha piakna tungtawnin ah, te in ah official takin ah tangkonate nei ding hang a, tua lungdampihna in ah eite in ah zong amen ci-in ah khut bengin ah lungdampih ding hi hang. Kai le. Pasian mai le mite mai-ah Tangmangpi le Lia Niangno tegel in a kiciam mah bangun tua kipan nupa dingin Pasian le pawlpi in hong thuphiakna om mah bangin Topa Jesu Khrist min tawh kitenna ka pia hi. Pasian in a gawmsate mite in khen kei ta hen. Amen. Kai le tuni-in ah i sanggamte Tangmangpi hi nawn lo-in ah Pa Mangpi ding a, i sanggamnu Lia Niangno hi nawn lo-in ah Nu Niangno hi ta ding hi cih tuni-in ah kong tangko khia hi. Topa'n amau gel thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang ei le. Tu-in ah hun cian lai teng chairman-te tungah ap ni maw, suakta takin ah i hunte zangto ding hi hang. Nupa pumkhat suahna ah siampi nasep hong sepsak i siapa tungah i lungdam hi. Nupa thak tegel zong Topa in ah a thakin thupha pia henla, nunglam malam a ding thupha, pawlpi a ding thupha, Pasian a dingin ah etteh huai nupa innkuan nuam ahi dingin ah a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah khangnote tung panin ah lungdampihna la khat a sam hi ding hi hang. Khangnote Jesu min tawh muak hang ei le, khut betna tawh muak kik ni. Hello, hello, hello. Khangno khempeuh hong kahto vo le guai, group a i kikhak pen maw, sa ziahziah dih ni. Tuni-in ah i lawmte i ni ah i pahtawi theihna tua hun bek mah ahih manin ah i vekpi-in hong kahto vo guai, khangno, ZAC khangnote zongin ah, inntek lam pan ci-in ah, pasal lam panin ah khangnote zongin ah, nungak nupi lamte khangnote zongin mate hong kahto ngeingai dih vo guai. Lai theih theih sa hi, hong kigual ngeingai vo. Inntek a lang khangnote zongin aw guai, tangval pawl nung lamah hun khan pai veu tawh hong kahto vo maw. Sakhawm ziahziah ni, ngahsa vive hi ei maw. Sianmang gawmsin thu tuang hong tung e, leipian ma pek a kigelkholsa, Adam le Eva khang a kipan, a khang a khang kizom to diamdiam. Mihingte gelsiam mah hi lo, Sianmang sin thu tawh tui bang kigawm, tua in hih bangin khen kei hen, von dei za tam tawi khang kum sawm. sawt hen. Honteih sim lai va bang pil ding hi. Nei le lam zong gual eng lo ding hi. Suan le khak a tampi nei ding hi. Tun zua sian mangin hong siam ta hen. Mihingte gel siam mah hi lo, sianmang sim thu tawh tui bang kigawm, gualin kibangin khen kei hen. Von deih za tam tawi khan kum sawt hen. Mihingte gel siam mah hi lo, sianmang sim thu tawh tui bang kigawm, gualin kibangin khen kei hen. Von deih za tam tawi khan kum sawt hen. Khai le, khangnote in ah lungdampihna a seppih uh a lawm le gual ahi Tangmangpi le Lianniang note lungdampihna la a sak khit uh ciangin ah, tu-in ah nupa hong suak taktak ta a, letmat zong thuh khin ahih manin ah hih certificate pia ding hi hang maw. Khai le hehpihna tawh ding vo le, moliah teng zong ding un la. Siapa zong a gei ah hong ding hen uh leh. Khai le. Khai le lungdam hang le Topan Mangpi le Niangnote thupha piaksak ta hen. Lungdam hang ei le. Tu-in ah khangnote in ah lungdampihna la sak khit ciangin ah pawlpi lam pan lungdampihna khat lak nuam i hih manin i lungdampihnate hong piaksak dingin ah pawlpi elder Sia Cin Ngaih Jesu min tawh i sam ding hi. Tua khit ciangin ah khangno lamte na na kigin nadingun ah Jesu min tawh kitheisak hang. Sia Cin Ngaih, Elder Sia Cin Ngaih Jesu min tawh sam hang. In nupa thakte zong mate hong ding le uh ci ni ei, hong ding vo. Pe pak nai kei ni maw, dingsak pan ni. Goi dawm i sa ia leh. Kei bang kiteng nawn ken teh ka ci hia maw. Pasian gel sa hi liamliam in teh ngiteng kik maw. Ina lungdampih mahmah ing, a diakdiak ah Mangpi na hong pan taktak ta hi ciang na a dangte zong kithawi ta ding maw tu kum ina. Tua ciang na ka lungdampih diak ah Mangpi pen i pawlpi sungah a kizang mahmah hi na. Kei bang 2013 i nam maw, 12 i nam maw khat a ka thei hi na. 15 ciang ina, o Mangpi nang hi cia pha ta mawk ci na, a nung pan ka beng khauhkhauh a. Tua le sawt lo ah lawm ngaih lam thei pah hi maw. Kum bang la hiam khat kingai na. Tua banah citak sa mahmah Niangno zong amah tawh na sem khawm ina, na sepna pan a zong citak mahmah na, mun dang ah sa ding tak ciang na ci ni maw. A pa na bang gen hiam cih leh Sabbath ni off day lo mun dang ah sep ding phal keng ci na. Hih bang na Malaysia gam ah nu le pa i khut nuai ah khang khia kha ahih man na, a diakdiak ina hampha ka sa, Mangpi zong hampha sa mahmah ing. Bang hiam cih leh nu le pa khut nuai ah khang khia kha ahih man na tampi tak hilh kul nawn lo ding maw. Tua banah Malaysia gam ah i om tak ciang ina ei le ei ki-uk i hih man ina a tamzaw na, Kawlte pawl a okci kilot kha na kum tampi i om tak ciang na a hiang na, amau nupa ci ni maw. Biakinn a zuan tak, a zuan tangtangte hi uh a, biakinn sungah Pasian min a phat, Pasian biakpiakna nuam a sa ahih manin ah hampha sa mahmah in. Tua ahih manin ah pawlpi in ah bangbang hi leh, a citak kei zong ci-in ah khangnote thalawp nading ci ding hiam, kikupna khat nei in ah siangtho kiteekna a nei peuhpeuh ci-in ah, a le bangzah le a thei kua hia? 100 ci a nungah bem khat beh lam ni maw? A lem 1000 tawh lungdampihna kinei hi. Hi na hih lungdampihna, a dangten zong hanciam mahmah le cihna zong hi pah maw? Lungdam mahmah nga hehpihna tawh Mangpi le, Pa Mangpi le Nu Mawinu in ah, Mawino in ah hong sangsak le maw? Lungdam mahmah ei. Khangno dangte zong hih dan in ah pawlpi pan lungdampihna a sang ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua in ah khangnote pan in ah lungdampihna khat, hun khat hong leuleu ni. Ngaklah lua in ah den a Sia Cin Ngaih i piak ding bang pen ka zaih ding mangngilh dektak maw? Hi na a taktak a, a U Mangpi bang hong manlang deuh hi leh maw, khangno lam pan a letsong pia ding pen Sia Cin Ngaih hi maw? Ahi zongin ah a man tun a U Mangpi pen den a cih mah bang a made hong za kai pian ahih tak ciang a ko a nungate zong awk e maw? Hi na Sia Cin Ngaih in ah elder tawh pia thei man in ah nakpi takin lungdam huai hi maw? Hi na a masa in ah ka gen nop in ah tawm hong gen ning ei maw guai. Hih biakinn pen a kihon ni, hon pawi nasia taka pastor tante tawh kibawl in ah a kik ciangin ah effort kipan in ah nasia takin ah biakinn dim a kikhawm. Tua khit zawh ciangin ah tua kal sung bup pen nasia takin ah zan sim in ah effort kinei in ah nung Sabbath ni in ah a man hi, tua zong biakinn dim om lai. Hi na zan hal ni in ah nasia tak mah in ah buaih piakna kinei leuleu a. Zan hal ni. Tua hi na tuni mopawi om leuleu hi. Hi na biakinn i hon zawh ni 40 kim ah pen hong pai lai ding mopawi nih om lai hi. Amen. Tua pen a kimu thei thupha hi. Hi na ka gen thei zial a bang hiam cih leh a zom lai ding tampi om hi a kiging sim khinkhian maw? Hi na hih biakinn ah nong sikna uh tungtawn in ah no zong thupha na ngah ding uh a, hihte pen a kimu thei thupha hi a, a kimu thei thupha, a kimu thei lo thupha zong Topa'n ah nakpi takin thupha hong pia ding hi. Okay, lungdam hang ei. Hi tuni ah, U Mangpi le Niangno pen maw nidangin zong kinei ngei gawp khol lo. Hi na a kitengsa ten zong na theisiam un la. Hi khangno sungah ka kithuahpih mahmah uh, a diakdiak in ah U Mangpi bang hi leh made, kei bang hih biakinn ah, thuk taka ka kihel a kipan in ah Niangno tawh kingai hi maw? Hi na den a Sia Cin Ngaih a gen dan mah in ah a citak mahmah biakinn ah nasep ding a om khempeuh pen amah kia in aituam sep in ah maw, aituam lak ngiat ahih manin ah nakpi takin lungdam. Hi na hih tengah hih mopawi mante pen kei zaih ahi ve. Guai khutbetna tawh hong pahtawi phot sim vua le. Tua kong genna pen a hang dang hi lo. Manzaih siam ing ka kicihna hi kei in ah. Manzaih siam lo khat ka hih hang a pen amaute gel in ah made lungkim taka kei zaih pen letkhan uh in ah lungkim taka zang uh in lungkim taka sia in lungkim taka hih tengah hong suaksak ahi ve. Hi na midangten made sum tampi bei in ah a bawl pen khat veivei tua ci lua, a maigang lua ci a kipan a kisuang bel nuam ken la maw, pawl dang a te ka gen. Hi na tua dan khawng om thei hi. Ahi zongin amaute in ah ahi bangbang uh tawh made lungkim takin ah hihte gel pen kilawm sa mahmah hi. Ka zaih uh zong nuam sa mahmah hi ung tua ni in maw. Tua hi mah bangin ah, sum le paite in ah a piak zawh loh lungnopna pen hihte nupa in nei gige ding hi. Tua dingin ah Topa'n thupha hong piaksak nget ta hen. Okay. Sia Daniel a sang sawh zaw dektak ta in ah khangno lam panin ah lungdampihna made. Mopawi pheisa ei kei in ah. Pheisa hawmna la ip bek hi in maw, a sungah dal tampi om hi. Sia Cin Ngaih a danin bel bangzah pha cih gen nuam keng maw. Hi na U Mangpi le Niangno in ah hong sansak nadingin ah. Ok, na tu nai kei pak vo, hehpihna tawh mic hong na tawisak un la maw. Hih tengah Sia Thum Mung in ah bang le bang le interview hihte kuate hiam thei ngei keng ci-in ah mate. A masa penin mic a san pen hong honsak pak ve vo aw. Hi na. A masa pen bang kum pan kingai tam hihte gel. A theihna om uh leh amau dong ding hi a, nong dong ding ka hi a. Amau dong ni aw. Bang kum pan kingai? A kikum kum bel. Koi zaw official hiam cihna. Amah kingaih ma pen kihelhel masa i ciam a. Bang pan hiam le cia. No official cih dan na ne ko la, no na kihelhel lai lang kikup peh kei uh cina kong theihpih kei uh. Ok. Amah hang pen gen dan ne le. Ok. Kum ba. Kum ai le bel 2017. 17 maw, 17 pan kum 7 tiuteu ai dia maw kingaih. Hi na, tua ka dotna ka dot ma, interview dang a pai ma khat hong gen lai pak ning hi na, bang hiam cih leh. Hih tengah papite, guai, na kiten ni uh a thei laite na, khut hong lam pak ve vua, thei laite bekin maw. Na kiten ni lian uh. Khat, nih, thum. Khangno za deuh ei ua, kua kapsiante, aw kimpiten thei na mate. Tampi takin thei lo e. Hi na, nupi pawlkhat bang pen i kiten ni bang hiam ci a pasalte dongin a theih loh tak ciang a heh thei e maw. Hi na, U Mangpi pen teisa mahmah ing. A kiten ni uh pen a mangngilh vet loh ding a Zomi Nam Ni a bawl lian. Se, amau a khuak tai mahmah sa ing maw. Tua hi na, lam khat panin a zong a kiten ni uh pen ni thupi hi den. Hi na, tua ciangin a, amau tangin a zong kong lungdam koh nop a bang hiam cih leh no zong a dang pawi pai theih nading a thupi zaw om hi mah ta se leh hih munah nong zat uh pen nakpi takin lungdam. Khangno min tawh zong maw lungdam hong ko ing. U Mangpi in hong dongin a 20 ni ci leng bang ci, man ka kizaih kawmkawm ua, bang ci na sa hong ci na. Hoih luai tua lian pen. Ni thupi ni ahih manin a, mun dang pai nang tuamtuam om ding, thupi hong sim teng bek in a, hong thupi sim teng bek hong pai ding hi, ci kai ve. Tua hi na, hih munah a thupi sim teng U Mangte, U Mangpite nupa, a thupi sim teng hong kihel na hih manin a, nakpi takin lungdam ko hi. Dotna dong lai ni maw. Ok. Tua leh kiten ding na sawm uh leh na kiten uh bangtan kihal? A Niangno, Niangno gensak o ci, Niangno mai na piaksak o. Kiteng ni ci ta ding na, lawm kingai ci cianga kiteng ding mah bel kingai hi na, a hianga mopawi ding khong na kikupkup uh leh, hih na mopawi ni uh maw, tuni bangtan kihal hiam? Siamah Niangpi in sawl ni pen ci. Kikum kum la lo kingai. A kikal maw? He. Kha ba, mopawi bawl ni ei, na cih uh leh mate, kiteng ni ei, na cih uh leh hih na mopawi ni uh pen bang, kha bangzah khawng, a tih cian bel zong kul sam kei, kha thum kha li khawng hi ei zong, kum nih kum thum khawng hi ei zong, kingaih tung khawng pana na kikup khawng uh hiam? Ai kei leh. Kum khat kim hinte. Aw, kum khat maw? Tua pen, Siamah Niangpi na sawl a kipan ai dia kum khat ci leng. Amah sawl hi lo, hong cancel sak e. Hong cancel sak hi lai mah. Siamah Niangpi in pen a kiten loh ding pen na dah luai na mate. Mangpi in hong tenpih kei leh cancel in ci lian ai ve, Niang na uh kiang a maw. Tua bek ken zong za e maw. Ena, Pasian i gawm bek tham lo, Siamah Niangpi in zong deih taka gawm hi guai, nakpi takin lungdam e. Ok, tua leh maw, a tawpna dotna ci ni na bang hiam cih leh. Zawl lui bangzah nei cih khong lo i kei deuh ta. Ok, a tawpna bang dong ding ka hiam cih leh maw. Ngau pak aw, mipi lam pan dot ding om pak hia le? Mipi lam pan i dot nop om pak hia? Mung, sorry. A kuansah masa zaw ci ei teng a Kimpu gen tawh kibang lian ei. Ok, kuansah, Niangno in hong ngaisim. U Mangpi pen Niangno in sah masa ding um dan nei vua le tua dotna. Kuansah masa zaw ci ei. Dotna tawpna i pai in ci ei. Keimah hi nge. Um mel kei veu nga. Ok, lungdam mahmah ei leh, Topa in na nih un thupha hong pia ngiat hen o. Hi na, bang hang dotna tawh buai kei ka hiam cih leh, U Mangpi le Niangno pen ken tel lua e maw. Hi in ka nih uh a setbuk ah Sabbath ni sima a kithuah den, tun kum tampi ta maw. Tua tak ciang ken tel khin ka hih tak ciang ka dot gawp ding om lo e maw. Tua ciang mipite in na dot nop om hiam hong ci kai ve. Hi na, U Mangpi in sah masa ci ei maw guai, na dotna na lung a kim na. Na um uh na. Bang, dena sawm nih sagih a ci si. Oh, I love you a cih pen bang kum maw. Tua dan idea. Bang gen masa pen ci lai, tutsan hong dawng me. Na sa lai. Tua thupi ei guai en zong, a nei nai lo ten zong i sin thei ding maw. Pongman mah hi e, dam maw ci maw. Dam maw. A ni khin na hiam, ci teng mah hi ve. Tua nu pan bang sem na, bang sem na i vua mate. Ci dan tua lai bel maw, bel zan sem mai cia maw. Na i mu da cim hiam hong ci dia le. Tua pan a? Tua bang tua bel phi ngah lo ding e maw. An ne khin na hiam ci, ngai ma ing ci kong la ki ngah lo ding. Tua teng khin zaw ciang bang teng gen a bang tan kihal cia ya Kimpi, U Kimpi na ang dong e. Sawt sim veve. Tua bel kisa maw. Niangno kiphasak phot. A kum in pai dek takin teh. Ken zong bel tam ho lo nawn lo e. Kum khat dektak ciang ngah pan maw. Ok, guai. Tua a kicianin ken hong gen kik pak leng bang hiam cih leh, U Mangpi in ah, Niangno pen zan a sem ahih tak ciangin, ihmut cimna dam maw, an ne khin maw cih cih in ah. Tua ciangin a zawl thu gen to ci ni. Tua teng khempeuh pen kum khat bang kai. Hi bel piang nawn kei a dang zong mei ta ni ngei. Cia lungkia pian dan ahi tam maw. A hiang a pen lungkia taktak nai lo maw. A dang bel zong lian nai lo. Hopih nawn lo vot phot. Tua vei amah zong kizi kaisak kik e, yauh ciam mana. Ha? Tua ciangin a tua lian le amah nong hopih kik ai dia. Na gen dan. A hang khat tawh kiho kik in ah tua pan a, hih ciang dong maw. Hi in ah a tawpna guai tangval ten kum khat na sa ngap uh hia. Ei, gu teng a ten khut lam setsat ve naupang no ka ci le. Ok, nakpi takin etteh huai le lungdam huai mahmah maw. Lungdam ei le chairman te tungah ap ging nei le Topa in ah nupa takte thupha hong pia hen o. Hi in ah, den ah lungdamna lai-ip pen sungah zong maw. Pa Mangpi le Nu Niangno, ZAC khangno min tawh lungdampihna RM tua zah cia ka sitset hi maw. A sum bel om lo. Lungdam hang ei le khangnote thupi mahmah ei. Khat le khat a kipahtawi siam le Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Hai le tu-in ah lungdam kohna lamah paisak ni in ah. Mopipa lam pan, mate, mopipa lam pan i hong masa ding a, tua khit ciangin ah i mote lam panin ah maw lungdam kohna hun a banban ah sam ding hi hang. Tu-in ah mopite lam panin ah lungdam kohna inntek thugenna hong nei ding in ah khutbetna tawh muak ni le. Ci pha ni guai. Tuni hih bang hun hoih hun nuam, hun kilawm hong musak i biak Topa min ka phat masa hi. Topa in tu le tawntungin hih mopawite thupha hong piaksak henla, hong kipsak henla, Topa min kithang semsem lai ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah dena khangno lam pana hong ding ci masa ni in ah, kia lianpi pau kammal khat kawm pak le hang. tuni pawi thupi, Zomite pawi thupi kawmkalah, hih banginah mopawi bawlna sungah, ei unaute sungah, Zomi sungah maw, tuni a Malaysia Zo mopawi bawl, ei khawng bek hi kha ding hi hang. Tua kawmkalah hong it hong ngai teng bek, mate a kician zaw deuh teng bek, hong vei teng bek, hong innkuanpih bawl teng bek hong pai hi cinah ko mopa lam pan na ciamteh thei ung. Tua ahih manin hong pai mimal khempeuh, lengtu mimal khempeuh le hih lai-a chairman sepsakte a kipan i sia tegel mahmah tungah zong ka lung uh a dam masa a, U Topa cinah tuni na mopawi i bawlnate pen bangzah tan kia dingin kei mopa lam paninah bangzah tan nuam ka hi hiam cih, gen thei zawh loinah Topa tung le note tungah lungdam hong ko masa ing ei guai. Tua zawh ciangin bang gen nuam beh ka hi hiam cih leh hih bang mopawi le kitenna Niangno le Mangpite nupa hong hih theih nadingin bang om hiam cih leh kong gen nop in, amaute ki-it kingai mah ta leh, mataw, bangtan vei sawt vei ta mah leh, hong it, itna takpi tawh hong it, hong bei ngiat a, hong pia khia ngiat. Niangno lam paninah a nu, Nu Deih le a u a nau a beh phungte tungah itna le phalna tak tawh hong piakhia uh ahih manin tua mahmah zong lungdam ko lo thei keng. Bang hiam cih leh amau, hih banginah Malaysia ah kikhuasa in mataw, a kum pawlkhat mah cing khin hi mah ta le ung. Hih banginah amaute inah Topa min tawh, hong phalna hong nei kei kha zenzen le uh, ko a dingin hih bang mopawi le amau Mangpi a dingin hih bangin mopawi bawl thei lo ding ahih leh, ahihna le a kingaihnate a mawkna suak ding ahih maninah hih bang piakhia Nu Deihte innkuan bangkua sung le beh phungte tungah lungdam a ko masa hi ing. Topa in amau innkuan bangkua sung le, a beh phung sungah Topa in, eite piak theih loh thupha te hong piaksak nadinginah hih lai mun panin, lungdam kohna hong gen nuam ing. Tua ciangin hih mopawi ci ni inah, i kizaksak pen, sawt lo nai lo maw? Inah, ahi zonginah Topa in a hun a cin tak ciangin, hih bangin hun hoih hun nuam hong musak takpi in, hih banginah hun kilawm hong ngahsak takpi a, hih banginah, pheisa zong a kim takin zong kipia zo kha khol lo ding, biakinn pan kithuzaksak ciang le mataw, naihuai panin hong pha nengneng zong kihi kha ding a, tua teng khempeuh paninah, hih bangin hong taksuak takpi inah siate, makai vaihawmte i hong panpihna tawh hih bang ciang i tun theihna pen ko mopa lam paninah, kicinna bangmah om lo. Hih banginah mopawi Kawlte pau le hong phit miauhsak theih nadinginah hih banginah nong uap uh le nong innkuan bawl manun tuni mopawi ko lam paninah a bawl thei ka hihna uh lungdam hong ko kikkik ung. Bang hiam cih lungdam kohna cih pen, gen ni ci lehang tam peuhmah ding a, ahi zong kei gen siam lo le khatvei ka dinna hih bangin a thugen thusunna ah i ci diam, lungdam kohna ah, khatvei ka dinna zong hih maninah zong gen siam khol lo ding. Hong am bang lak la, hong am bang lak leng la hong sawt lo kha mai thei ding ahih maninah hong ngaisiam unla, hong sawt luat khak a le zong theisiam unla, hong tom khak a le zong ahi mah hi nong cihsak ding uh. A masa in tua tegel hong teh kak masa ning e. In, hih bangin kong din theih nadingin kei pen mopa lam ka pan ka hih mah bangin, Mopa lam pan ka hih mah bangin ah, ko mopa lam pan pen Mangpi pen Anlang khuami, mataw, Anlang khuami hi a, tu laitakin ah a nuapate ko Malaysia ka tun zawh uh ah, a nuapate Kawlzang na lal khin uh hi, na lal khin ta uh hi. Tu laitakin ah Kawlpi veng ah om uh a, ko innkuan sung ka hi uh a leh ka beh uh pen Gualnam beh hi ung. Gualnam beh ka hi uh a, Topa in thupha hong pia in ah, ko beh sungah ci ni ci leng, a khang in ah kei theih ciangah khang sagih khang giatna khawng bang in ah, ka sansa ta, tuate pen hong sut ban zo kei ning in, Mangpi pu pan hong sut hi leng, Mangpi pu kei pa, Mangpi in kei pa pan neu hong ci ahih mah bangin kei pa mataw, Mangpi pu pan hong sut hi leng in ah, a pu le a pite min pen, a pu min pen Pu Gin Kho Vung kici a, Pa Vung ahi zongin ah, Pu Vung ahi zongin ah a kisam hi a, amah pen tu-in ah hong nusia khin uh hi. Tua ciangin a pi ahi a leh Pi Dam Khua Cing hi-in, aman zong 44 kumin hong nusia khin hi. A pu Gin Kho Vung ahi a leh 2009 in hong nusia khin uh hi. Tua sung panin ah Pu Gin Kho Vung le Pi Dam Khua Cingte sung panin a piang tang neih uh sung panin a piang khempeuh pen guk ka pha uh a, tua guk sung panin pasal li le numei nih ka pha uh hi. Pasal li le numei nih ka phakna sungah a u pen pa min pen Thang En Pau hi-in, tua Thang En Pau pen tu-in dam lai hi. Dam lai in ah amah in ah amah i suan le khakte le a zi hong gensuk pah hi leng, Pa Thang En Pau a dingin, Mangpi pa a dingin ah a zi pen a nu Man Za Dim hi-in maw, a nu Man Za Dim hi-in, Nu Dim Tawng ci-in a min neu kisam hi. Amah sung panin, amau sung, amau tegel Pa Thang En Pau le Nu Man Za Dim te sung panin a piang in ah ci lehang sagih tang, guk tang bang piang in ah, a hang a u pen in ah a neu lai-in kha nih gual kimpawl hinteh, kei theih ciangah kha nih gual kimpawl hin cin. Tua in ah cisana tawh hong nusia hi. A min tapi pen Mangpi pu Mai Tap hi a, ahi zongin amah nusia baih ahih manin ah, hong piang kik pen Mangpi te u ahi Vung Deih Lian mah in ah hong tang kikin, Vung Deih Lian hong hi a, Mangpi upi pen Vung Deih Lian panpan ni ci lehang. Tuate a nihna pen Cing Tawi Man hi a, amau unau tua tak a nungta pen nga phakna lak uah ci masa ni. Tua panpan masa ni, nga phakna lak uah hih lai-a mopa pen nga lakah a laizang lian hong hi hi. Nga lakah a laizang lian hong hi a, a masa in a upi pen, Mangpi upi pen Vung Deih Lian, a nihna pen numei hi in ah Cing Tawi Man hi-in, tua ciangin hih mopa pen Nu Deih ta dingin pen a makpa uh pen ci ni. Pa Pau Thawn Mang hong hi ding a, mataw, Pa Pau Thawn Mang hong hi ding a, Mangpi maw. Tua ciangin a lina pen Thang Lian Kim hong hi ding hi. Amaute tangval lai hi maw. Tua ciangin ah a tawpna le a ngana in ah Niang Theih Vung hi. Niang Theih Vung hi in ah Vungpi ci-in ah kisam a, a tunga pa pen Kim No le a u Boihte pen Man Boih ci-in kisam a, ci ni. Hih lai-ah Niang No i thei dingin maw, tua dan teng khatin lo thei pak ning. Tua ahih manin ah hih Pa Thang En Pau i sanggam teng hong sutsuk zual pak hi leng, Pa Thang En Pau in ah sanggam amah tawh guk hong neihna lakah, ama nuai-a nu pen numei hi in ah, Ning Suan Man hong hi hi. Tua ciangin a nihna min pen numei mah hi in ah, Gin Khan Cing hong hi hi. Tua ciangin ah, a thumna min pen pasal hi in ah, Suan Go Thang hong hi hi. Tua ciangin a lina min pen tua laitakin ah cipak ni ci leng, USA ah tung khin in ah, tua pa min pen pasal hi in ah, Luan Khua Cin hong hi hi. A nu, ka nu i nu tam maw, Luan Khua Cin hong hi hi. Tua ciangin ah a ngana pen keimah, a neu pen le a tum pen ka hi a. Tua lakah kei ka minpi pen Do Lun Mung hi in, Pa Mung ci-in hong sam thei nungte in ah, kei a tum pen hi in ah, ka upa, ka upipa uh Thang En Pau tawh guk ka pha uh hi. Tua ahih manin ah tua sung panin, lawlawse, tua sung panin ah ka u numei uh nihte lakah, pasal li le numei nih lakah ka u numei nihte un a nuntakna hong bei khin uh hi. Ahi zongin ah ta pasalte, ta numeite bel hong neihpih man uh hi. Ci ni ci lehang, hih lai-a Molia pa bang pen, i Khup Bawi bang pen, a min pen Khup Bawi hi in ah, tua pen ka u numei nihna Nauzop nu i tapa u pen hong hi hi. Ci-in sim thei pak ni. A dang ka u numei a u zawte pen, i tate pen bel USA ah nih ci ni. Canada ah khat, USA ah khat, Kawlgam ah ka khua ah khat, pasal thum maw. In ah, hih Khup Bawi ka u numei i, a nau zaw i tate pen, Khup Bawi u pen hi nante, a naupa pen, Sutawng pen USA ah om in ah, a nau Huai nu numei pen Delhi ah om hi, tua dan kikhen uh hi. A pa zong nungta lai in ah, ci ni, a pa zong nungta lai ci ni, a nu pen nusia khin maw, Khup Bawi i nu le pate. Tua danin sim thei pak ning ei guai, hong sau den dan nuam pian in ah. Tua ciangin Mangpi upi Vung Dei Lian in ah, innkuan hong nei khin in ah, tua sung panin ah, innkuan nu pen Dim Ngaih Khup, Ngaih Khup kici in amau a u lian in ah tapa nih hong nei khin uh hi. Tua sim loh, Mangpi in ah, tua tawh amau unau lakah zi le madaw innkuan hong neih na uh a nih veina hong hi ta uh hi. A dang a sanggam dangte nei nai lo uh hi ci-in ah hong ciaptehsak un. Tua ciangin ka pau zong ol pian le dam pian maw guai, kong sang khan zel ni ngei guai. Na cimtak kei uh. Kong gen nop pen lai-a ka ciapteh hi mah bangin ah hong en suksuk ni ngei guai. Lungdam kohna lamah hong hial suk hi leng. Hih lungdam kohna sungah bang hiam cih leh a masa in dena kong gen siate gel a kipan mataw, pawlpi upate mahmah tungah lungdam ing. Bang hiam cih leh amaute panpihna le amaute i hong thapiakna tawh hin tua ciang a eite in mopawi a bawlkhawm thei i hihna lungdam hong ko phapha i ngei guai. Tua ciangin hih bangin ah, Mangpite Niangnote i mopawi in phit miau theih nadingin ah, man hong zaihsak den a, mataw kei lianpi in, ta kei lianpi in cih mah bangin man zaihsak kei lianpi tungah zong lungdam hong ko ngiat uh ngei guai. Tua ciangin a thumna ah ci ni ci leng, bus hong contact sak ding, ka seh uh Pa Mang Tawng ka seh hi ven ah, Ina, a man koi teng taisak hiam ah tel vat keng in. Ko veng pan bang bel bus tuang kha lo photphot. Ahi zongin ah, Lawless hih bangin ah, ai thei teng mah tawh hong it hong ngai den a, ka veng pan un Nu Vungte, San Kekte, Zam Nute, Lun Bawite pawl in ah amau i sum le pai bei in ah hong paina hang un lungdam hong ko ngiat i ngei guai. Hih lai-ah Nu Niangte a kipan, a min in kong lawh thei pak. Tua dan hi pak in ah tua ciangin ah, a lina ci to ziau ni in ah, hih lai-ah mopawi hong sim leh, innkuan bangah hong nei ngiat a, bus tawh hong tai zong om ding, van car tawh hong tai zong om ding, Grab tawh hong tai zong om ding, meileng tawh hong tai zong om ding, tua teng khempeuh no sum le pai bei in ah nong paina hang un bangzah tan ko lungdam ka hi uh hiam, no i sumte bei in, no i nithate bei in, tathite tungah ko khuan kong ngetsak kul lo a, no mahmah in khuan ngetnget a, hih bang hun ah, hih bang mopawi sungah Niangno le Mangpite mopawi sungah hong kihel khempeuh in ah, bangzah ta in ah ko a din manpha, bangzah ta in lamsam nong kisikna teng bangzah ta in manpha hiam ci-in ko a pan simzawh loh lungdamna hong ko phapha nuam hi guai. Bangzah ta in ka lung uh dam hiam maw, in ah, tua tak ciangin ah hih lungdam pawi sungah kong gen dan ding bang thei keng, bang hiam cih leh, Zomi nam pawi teng tawh mah tawh kibuai ngeingai in ah hong bang, Zomi nam pawi pan ah hong bang nuam pawlkhat zong om kha ding, hong bang bang zong om ding, bang kha thei lo zong om lai ding a, pawlpi mite a kipan tua teng khempeuh hong it hong ngai lo hi lo in ah, pawi tuamtuam tawh kihel kha ahih manin ah, ei teng kikaikhawm kha leh hih lai-ah innkuan ngiat a hong nei a, lamsam kisik a, nasepte khawl ngiat a, hong pai khempeuh, gentehna in ko pasal nam pan ci leng, Mangpi pute mahmah zong, mah tawh, a punhote mahmah zong hong kihel thei uh ahih manin, tuate mahmah zong a sanggamte a kipan mah tawh, a mimal in go lo neng, hong lo ning ci leng tam lua in ci-in ah guai. Tua teng hong lo samsam pak hi ning, lungdam ko nop tam lua hi guai, lungdam lua ngei. In ah, tua kawmkal ah lungdam ko ding a tam luat kawmkal ah hong hel, a masa le nunung zong om se lo in ah hong hel ziauziau mai leng. A masa in ah, kei lungdam ko ka hih mah bangin ah kong lungdam ko ding, thei se, a vai a phawk thei se lo a, kong ko khak lo om khak a leh hong thei se mun la, a mimal in ko thei khol lo ding leh, hih bangin ah lungdam kohna sungah, ka hel noppi pen in ah, mote, mah tawh, mopate hong zepsakte mahmah zong, lungdam ngiat uh ngei guai. Bang hiam cih leh, amaute in hun hong pia lo hi leh, mah tawh, kote in ah kizem thei lo ding, hih bangin ah pawite hong picing thei lo ding ahih manin ah, monu, mopate hong zepsakte tungah zong, ko mopa lam pan lungdam ko nuam ngei. Tua ciangin a tawpna penpen ah, kei hun sau nuam ta ahih manin ah, hong hial bawl ning in, ci phapha leng. A lai, ka lai an sim phial mai leng hong gen le hang sau lo kha an sim. Bang hang cih leh hoih taka kiging mahmah ka hih ciang maw. Tua tak ciangin guai, kong lungdam ko nop pen, no teng le Topa bekin thei in sia, nuam mahmah ngei. Tuni in ah, hih bang lungdam pawi hun nuam le hun hoih hong zangsak i biak Pasian min ka phat uh a Topa tungah lungdam ka ko uh hi ci-in ah, Topa tungah lai ka khak uh hi. Lungdam ka ko uh hi maw guai. Tua ciangin Pa Pasian eite thupite Pa Pasian in eite thupha hong pia in ah, mataw, eite thupha hong pia in ah, hih bang ciang hong gualzawhpih le hih ciang hong tunpih Topa tungah lungdam i koh man, i kohna hangin ah Topa Pasian eite thupha hong pia takpi hi ci-in ah, ka lai-atna sungah ka gelh mah bangin Topa in eite thupha hong pia ngiat in ah, thupha kicing takpi hong pia hi ci-in ah guai lungdam ko pah phai ngei. Tua ciangin a kuamah peuh tungah lungdam lua ka hih manun ah, hih bangin hong kihel khempeuh Topa in mopawi sungah hong lungdampih khempeuh Topa in thupha hong pia takpi hi ci-in ah, hong lungdampih khempeuh in ah kei thukhupna in ah khutbetna tawh guai hong muakpih dih uh. Tua ahih manin ah hih khut hong betpihte le hih bangin ah pawi sungah hong kikhawm mimal kim Topa in thupha, kote piak theih loh thupha namkimte hong pia kim ciat ta hen ci-in ah, tua teng tawh hong khum hi ning, lungdam. Lungdam hang ei le, tu-in ah i monute lam panin ah lungdam koihna zong mate gen nop bang bang mah hon khat pia leuleu ni, khutbetna tawh muak kik dih ni guai. Lungdam om ei le. Sahdang pana Topan i omna kibang lo napi in, ham le pau kibang lo napi in Topan mun khat ah i gawmsah i biak Pasian a masa in minthang tawntung ta hen. Kei kung panin masa kang hun sauna le zong bang khat ei na ngah un len. Kei lam pan ta ko numei lam pan, mo lam panin lungdam ko ding le kimeihsetna ei nei piak dingin, tana ka sanggampa uh, ka mo naupa Mangtawng, Mangtawng han masa vang. Kei en on kul sa le dana ang ding ning ei. On behalf of the bride's family member, I just would like to say thank you to everyone that comes here, and especially for Enon family. Because of your presence, this makes more beautiful and more blessing. So the family also would like to introduce you to the church members. So please, if I call your name, please stand up. So Doctor Lee, ka Enon a siavuan pa maw, amah Doctor Lee hi na, please stand up, Doctor Lee. And Auntie Sun Mei, amah pen siavuan pa zi maw. Ciang Auntie Jimmy, right? Yeah. As a unu maw. And Auntie Jessie. Yes. And Uncle Eddie. And also Crystal. Siavuan pa i tanu maw. Elisa. Genevieve. Auntie Pui. Joseph. Dillon. Lamnu. Ian. Karen. Frederick. Helen. Helen bel thei cian maw. Khai. Khai maw, ha. Tua lo, a dangte bel thei kim lel maw. Tua maw. So, yeah, the family would like to thank you so much for your presence here, for coming here. You may be busy, but you take your time to come here. They appreciate so much. May God bless you all. Tua teng hin. Amah tungah zong lungdam mahmah hang e maw. In, ko mo lam pana zong ka gen ding zong tam nuam khol sih ci vai e, a ci a, a masanga kigen teng zong kicing mahmah sawm mai sam nampi in. A nu in get dih om dei mah. Om sia hi le zong, theisiam vai len. Ko mihing khat hi na le bang e piankhiatna khang le gui khat mah kisam sese hi ciangin ko a zong kicing sih na le hoih ta in na ngaihpih un len. Ko pen, ko innkuan pen Taithul Thangsia kici ung in. Pu Zo panin pansuh le, a ban in ang sauseng vangin a tomin ang kaisuh vang le Pu Zo khang khatna panin kang kaisuh ciangin khang 17na ka pu Pa Thang ia. Ka pu Pa Thang in, tapa Pu Em Do na nei. Pu Em Do panin Pu Thang Sia, Pu Thang Sia khang suh panin, sutsuh ding sauseng ding hi ciangin, khang 26na ka pu Pu Lang Za Kham ia. Ka pu Lang Za Kham in tapa li, Pu Nang Za Go, Nang Za Hau, Nang Za Ai, Nang Za Mang ci-in na nei in, tua pu nei i monu i pu pen ia. I monu i pu pen pan i, i monu i pu in Pu Nang Za Hau in tapa khat na nei, tanu li le tapa khat na nei a, a tanu a ta pen No Ai Vung, tua ciangin Niang Hau Cing, tua ciangin, No Thang Ngai Lian USA, tua ciangin, No Lam Niang India, le tua monu i pa Pu Kham Hau Khup ia Phamsa. Pu Kham Hau Khup in Pu Kham Hau Khup in Topa thupha na piakna sung panin numei thum le pata guk a na nei a, a masa penah Nu Ci Ngai Mang. A nihna tua i monu, tua kipan nu dih ta in. Nu Hau Ngai Niang ia. Tua ciangin a nei ah, Lian Lau Vung ia. Tua ciangin, Tang Hau Hawm Lian. Tua mi nei ah Pau Lam Gel. Tua mi nei ah, Thang Suan Zang. Thang Suan Zang nei ah, Hau Kop Piang, a tum penah Hau Kop Thang ci danin khang in, tua ciangin Pu Khang Sutna panin Pu Nang Za Hau khang 27na panin tua i sim teng Pu Kham Hau Khup ia. Pu Kham Hau Khup tapa a ta pen Tang Hau Sian Khai, ko Pu Zo khang pan ka khang sutna uh ah khang 29na. Khang kuana Tang Hau Sian Khai a ngin, Tang Hau Sian Khai panin tana i pu, Gualnam, Gualnam mah de. I pu Gualnam tawh khang kimatna a patna ahi a. I tua kipanin pu le lam sah, tu le lam hang a kici tahtah dingte i hi uh a, i tute, i naute in zong Topa in tanu tapa hoihte tampi ei piapia hen len hang, nua le ma a ki-it semsem sah le innkuan sung a picing sah semsem tu le tate ang hi uh hen len, pawlpi sungah zong zat semsem siam ding le mu le suan semsem dingin Topan thupha piapia ta hen ci ko a dingin a tomin tamtan hi vai aw, lungdam hi. Kicing mahmah ei, Tangthangpi tek thuzaksak pa hong tangval sitset hi. Gen nop om lai diam khaite, nudeihte? Gen nop kiukiau. Khai, khai gensak ni mate. A masa penin a kuamah peuh hong pai khempeuh tungah lungdam ko masa ing. Tua khit teh hiah Enon sung pan, Doctor Lee te maw, Enon family te sung pan zong lungdam ko ing. Tua khit teh hih bawl ding pai nang tampi tak ompi kawmkal lak pan maw, no hih lai-ah, hiah ka naute mopawi ah nong pai thei uh pen na tungah lungdam ko masa ung. Topa in na vekpi un thupha hong pia kim tek ta hen. Tua khit teh hiah monu le mopa zong biak Pasian thupha hong piaksak semsem ta hen la. Tua khit teh hiah pawlpi a ding le innkuan a ding a maw, a khangto le Pasian tawh kinai semsem innkuan le nupate suak nang biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. A kuamah peuh tung le Topa tungah lungdam tua teng ci ni. Ka gen ding nangawn zong mangngilh lo a, ya yangin, tanang pei zosia hun nga lo pipi ang kipei deidoi vive hi in, no i sum le pai tawpnate Topan a za sawm zaza in ang thuh kia ta hi le hun nga lo pi ang tai vengvong hi. Hun man ni teng kinawt o kinawt cia ka khat a pamuan i aw, a pamuan le tona, ka ni uh, ka U Cing, ka U Cing Huai Cing zong Topan thupha i piahpiah semsem ta hi ci-in lungdam ko ing ei aw. Dam ei, lungdam ei. Inntek lam pan, mo lam pan thuzasak gel a tangval mel hoih sitset tuak hi maw. Mopipa lam pan en le gen nop kia om lai nam? Halleluiah. Ei mu khawng i om khai a guai. Nuam ei mate, Topa thupha. Hih banga cidam ludam takin i biak Pasian in thuhoih thupha tawh thunamtui tawh hong kaisuah minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Hih lai-a hong kihel mipi kuamah ciat zong i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Kong gen dingin ah vei le tak ai-awh in gen suak ning in hiah U Lun Mung hi ta leh, hiah Lawm Thangpi ta leh, lungdamna le thuhoih thumanpha thu kicing tampi hong gen khin in, kei gen nop in ah bang hiam cih leh an nek khawng ahi zongin a bang tuamtuam khawng hin cei guai. A masa penpen in ah Topa thupha tawh hih kitenna mopawi ding vai-ah i Zo ngeina tawh December 16 ni-in zuthawl pia in tua in kikum in tuni zan ni mo, Zo ngeina mah tawh mopi moleina na nei in ah tuni i Khristian ngeina tawh biakinn sungah i siate mai le mipite mai-ah mo le thatna nei ding cih calendar tawh kizui in ka na gel kholua tunah hong tangtung ahih manin a diakin lungdam phapha, lungdamna ko phapha hang. Hiah pute tung hi ta leh, ko pasal lamte tute tung lamah hi ta leh lungdam taktak hi ung. Tu ciang mopawi nih le thum, mopawi hi lo, mo thu sung maw, mopi, mopi mokhakna ka pai zelzelna lakah zan ni-a bei a Pa Khai hong thusun bang nop mahmah e. A dang zaw nuam tampi lakah kammal hoih thei mahmah, kammal kicing thei mahmah, tha ngah mahmah, lungnuam mahmah, lungdam takin zan ni zong cian tun zong a zang hi hang cih lungdam hong ko phapha ing. Tunah a diakdiakin ah hiah i Pastor Daniel hi ta leh, a lawmte rehearsal bawlpih hi ta leh, pang suansak, khangnote tutphang gualhsak, an huansak a kipan mun tuam hih banga i picin theih nadingin ah pan hong la, hong huh, hong panpih khempeuh tungah lungdam ko ung. Tua khit ciangin ah ko inntekte kamsiam lo e. An lang kam leiba sik nang kicin a tua ban a ko dena lawmthangpi cih dan a gualnamte, a gualnamte an langte sung pan kamsiam lo penpen hi lai hang ka lungsim uh sia lo e hoi. Tua ahih manin ah lengla do dan zong siam lo, van zong kicing lo ding, tui dawn an nek ahi zongin ah, ahi zongin ah, an le tui pen a kicing dingin vaihawm i hih theih tawp a i hih manin ah kuamah khempeuh in ah an nek, an nong neksak nading uh, tui nong dawnpih nading uh, i biak Pasian le mipi zahtakna lianpi tawh hong cial ing. An pen bawngsa le sa kihel lo tetdat lot i ci ai tam maw? Tua nam nih om in cin a kuamah khempeuh in lungdam lungkim takin zatpih unla, vai hong puakpih, vai hong zawhpih a kuamah khempeuh tungah lungdamna thupha hong ko ngei. Hih lai munah hong pai mimal khat ciat a kuamah ciat i biak Pasian in a thupha tampi hong buaksuk ta hen. Ka lungdam. Hai le lungdam kohna vive zai mana ei zong lungdam sawnsawn hang ei. In den kipat tungin ah kipulakna ka neih sawm hi le hanga kimmel lo ahih cianga maw tun a tawpna nei ning in ah i monu lam pana hong kihel thei teng mate hehpihna tawh hong ding pak sin uh la khat vei mate. Ciah, i ciah mana mel kimusa na kitelsa i ciah na mite monu lamte veka maw, monu lam pan hong pai khempeuh om lai ven tawh khut na beng ziahziah dih aw guai. Oh, i pute suak ven maw? I pute hi ei, lungdam ei le, na tu kik vua le. Mopipa zipipa lam pana mapang pawng ding sin vua le, kua teng na hi uh hiam? Ei, zihziah aw, tamzaw dektak ve hang e. Lungdam ei le, na tu kik vua le, amau teng. Amau tegel, amau innkuan nih, mate, group nih, mang pankhop ciang a ei tengin a hih ban mopawi a bawl thei hi hi, lungdam hang ei. Hai le, i hunte khak nuam ta hangin a. Dentak ciangin, i tawpna dingin ah, la khat, innkuan kileng cih, i sakhawm ding a. Tua khit tak ciangin ah, hih taka mate mai-a pastor pa le a pawlte pusuahna hi ding ahi zongin ah i pusuah lam le i lut lam kilamdang ding a, paktheh teng masa ding a mate tua khit ciangin ah, nupa thakte nang zom ding a mate pusuak ding a, tua khit ciangin ah tua mantak ciangin, man kizaihna khong banbanin ah zomto ding hi hang. Tua hincin, i an a dingin ah lungdam kohna thupha piakna hong neihsak dingin ah ZSC pawlpi elder Sia Cin Ngaih Jesu min tawh sam masa phot dih ni ei maw? Hehpihna tawh, zahtakna tawh Sia Cin Ngaih mai hong pai hen la. Mate, an a dingin ah lungdam kohna thupha piakna i nei ding a, tua khit teh mipi ding tawh na la sakhop nai ding hi. Thungetna nei ni maw? Van a sang vel om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicing na tuni na hih bang na Pa Mangpi le Nu Moimoite mopawi ah nuamtaka zawh theihna thuphate nong piak khit tak ciangin ah nong piaksa an le tuite na thei dawn thei zang thei ding na thupha nong ngahsaknate a masa na lungdam thu hong ko ing. Topa tuni ka nek ka dawn ante thupha hong piaksak ngiat inla, cidam ludamnate nginsak inla, pilna ciamna le mailam kalsuannate ngaihsut siamna hong pia a manphate banah Topa nangmah thusung nopsakna khalam thanate hong pia in. Hong pia ahi Topa nangman nang luangkhia te tungtawn mahmah zong amau innsang bangkua Topa thupha ngah nang nginsak ta inla, i an neknate hang na Topa Pasian aw, pawlpi sungah ki-itna khangna a manpha hong suaksak inla, lawmta sungah ki-itna khanna a manpha hong suaksak inla, khat le khat ki-itna khangsak a manpha hong suaksak nang tei ing. Hih thu khempeuh muan nang sudang ne lo bawl na pantan ka Topa Jesu min suang ngenin ka nek ka dawn hong hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le. Tuna hun khak nadingin Tedim Labuan nambat 400 innkuan ki-it leng cih maw? Sakhawm in ah i vekpi din lam in ah sa in ah tua i sak khit ciangin ah, i hunte mate, i monu mopate maw pusuahna hi ding hi. Vekpi in dingkhawm ni le. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, pukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng, huatna enna om lohna, innkuan ki-it leng, i paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng, luiging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Tuna pusuahna tawh a zomto hi ni. Mipite, tu ta ni aw le. Koi le, hih a mai-ah hong pai kik un lah le, man kizaihna hun i sak ni aw. Pawlkhat in zong an hawm in ah nek pah thei lel in ci guai.